Сюрбек кисел болан баран ытылы бұд экологтар 2 сестергер 600-тан тақсы делегат кыттын ылла. Үз күн устата айлы қарста болгар ордук сытытык тұрар бапростыр жүллестілер. Терәхін юрлі ағырлыдыгар Илдархан Егор Борисов анты дутағы Дика Природа фондатын директорин кытта сөбілін төрісті. Саңа Сибир арылыргар федеральный солтылақ ораты қарстынар сир бар боларын туғынан әттілер. Попадают все Новосибирские острова, плюс достаточно большая акватория вокруг них. Это позволит привлечь и дополнительное финансирование федеральное на охрану этих территорий. Мантахынан өлүйнө чоустырына Илга паркатын национальный тамга тақсытын тула кепсеттілер. Бірайегір, сиебра бытылстуата ылынар түгенегер, үбіләхен сылға 17-тен биомөлюенге тие улатыға. Сейчас на огромную территорию 1 328 000 гектаров всего 33 сотрудника. Можно ожидать, что увеличение штата будет до 70-80 человек. Распоряжение правительства о создании, я думаю, мы выйдем не раньше, чем конец года. Осенью, я так думаю. Бустыл республика урата харстынар сидренене 1 300 000 квадратный километр гетенгдесте. Ол эбетер стахабы сирин уапса енин 37 сылай бир брыгына. Бусердерге экология туризм көчүстахтик туханна катулалы регега тоғды куаған жайыта соқ, доход келдерге айылғаны қырыстағынға көчүстах болуға. Хим бир массовый кем был батальбах кихил джибат интересных чоннор хлобур наука улехеттере ол ата бу туризм көрүнгө эльбах кихи джергар тото хуламат. Камчатка, хити Кавказ, хити барда заезженный дар хлобура туристов на ген ген надо я был дар. Хака хир была на как белое ушое пятно. Улахан улах ты тыл ватахир. Ванна была на тенчанан маршрутом рукой. Туризмга табагаха суох сериене чорданан артыгынча гектар. Манна сүрүнместене сирбайын долун костур промышленна сүлелер участоктара ылаллар. Ягадаганы эти промышленны тереттелери ожиган навыты мен мен кахандаганы цивилизация туга хуақ. Аджақкыра аджақа яңыр баққа хайды батаға дейін хайды да хуақ тақтивим. Білеген тулылы регені чөлігер түйеріге 14 лұқан тәрілті анал тосқол ұлынан өлелер. Мантан бейдестері Анабыр Алмастыр кампания, қотығы ұлыстарға себеске бұл асағаттан қалбы темері бөғі сүйгір астағынға ұлсан үлетін сағылады. Бәлерін инициативаларына, бәлерін өптерінен бұл Анабыр ұлығылар, оны бұлын ұлығылар білем, мұнне ұлығыт қарбақ темері қымайарды, оны жүкусқа кетағырға үддәқ ұлған өлені еталарылығы. Тулалы рейге тұрғын кетайын көріні промышленна судулыттан тақсар қорымнену тұтатына соғын орға. Барылыстарға айылға арсты бұн салат үледер. Олғынан баран айылға кетті ете, чөлігер түйіте. Кейі тулалы рейгеға түхеп етнестақсы сығын арыттан тұтылықтақ. Евгений Тойтанов, Иван Семенов, Владимир Таюрскай, Күнтен Күн, Джукускай.